Kalau orang sudah mencintai seseorang, tidak harus banyak berkata-kata, cukup dengan satu kedipan mata sudah menunjukkan sejuta makna. Onèng ka Kè Musleh Adnan. Ghuru alè' kellas ghulâ dhimèn ghi' nèng pondhuk. Mangkèn dhâddhi kèyaè kèya, pon. Dhimèn ghi' ngampongan nasè' ka ghulâ ghi' nèng pondhuk. Ghulâ dhâddhi ghuru, ghuru ghi' enten, ngampong. Mangkèn mon ghulâ mangkèn, Cak. Iyâ la, mon bânnya' berkadhâ bân. Pabâli, nasè' engko' sè kona rowa sabbhân. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon maaf, Jawa apa Madura ya? Campur, nggih. Istri saya asli dari Jawa. Binè kaulâ nèka Jhâbâ. Coma kaulâ Madhurâ. Saat dilangsungkan akad nikah, kepala KUA tanya, "Ini gimana ceritanya, Yai? Yang suami nggak ngerti Jawa, yang istri nggak ngerti Madura, kok jadi perkawinan?" Saya bilang, "Cinta tidak membutuhkan kata-kata." Saya bilang. Asyarat bitarfil ain khifat ahliha. Kalau orang sudah mencintai seseorang, tidak harus banyak berkata-kata, cukup dengan satu kedipan mata sudah menunjukkan sejuta makna. 3 tahun saya kawin, alhamdulillah nggak banyak bicara. Sampai saat ini 33 tahun kawin, dikarunia anak sesuai dengan program KB, dua anak cukup. Dua laki-laki, dua perempuan. Allahumma shalli ala Muhammad. Ketika ada seseorang mengucapkan salam, "Assalamualaikum" ini kalau diterjemah, moghâ-moghâ ajunan sadhâjâ èpasalamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka tentu jawabannya harus yakin, tegas, dan kompak. "Waalaikumsalam, ya Kiai, mudah-mudahan sama-sama diselamatkan oleh Allah." Dalam kenyataan hidup, terkadang harapan berbanding berbalik dengan kenyataan. Yang kita harapkan sehat, dhâng-kadhâng sè dhâteng nèka pas sakè'. Bâdâ napa bhunten? Yang kita harapkan untung, hasil, kita berdagang, kita bertani. Yang kita harapkan laba. Tapi yang terjadi terkadang sè la rajâ otang, ghi' bânnya' otang abâ'. Ghi napa bhunten? Artinya apa? Ada kekuatan di luar kita, yaitu kuasa Allah. Al-insanu bit-tafkir, wallahu bit-takdir. Manusia hanya mampu merencanakan sesuatu, tapi kepastian berhasil tidaknya sebuah usaha tetap dari Allah. Sekali lagi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Hadratal kiram, masyayikhinal afadil wa ulama'anal kurama, para masyayikh, para yai, bini sepuh, tokoh masyarakat yang saya muliakan, akhussu bizikri Kiai Haji Muhammad Ali Zainal Abidin yang baru saja telah memberikan tausiah yang saya muliakan, segenap jajaran pemerintah setempat, kepala desa, ada juga jajaran TNI Polri, Babinsa hadir, Polsek juga hadir. Hadirin kaum muslimin, para undangan rahimakumullah. Bersyukur kepada Allah malam ini kita dipertemukan. Al-Fakir Abdul Malik Sanusi bisa hadir. Alhamdulillah. Dari tadi saya ada lima lokasi, dari Garahan, kemudian juga Sempol siang tadi, lalu barusan Kemuning, Kertonegoro, mangkèn langsung ka Kanto Jatisari, èngghi. Jatirejo, kemudian Sidodadi Jember, nggih. Alhamdulillah, 2 hari ini saya tinggalkan pesantren. Tadi malam saya bermalam di Jember. Besok saya akan meninggalkan pesantren 10 hari. Karena besok malam saya harus ceramah di Ketapang, Kalimantan Barat. Lalu kemudian pindah 3 hari ke Pontianak, tepatnya di Kabupaten Singkawang, Bengkayang, terakhir di Sanggau, batas Indonesia, Malaysia, Entikong. Setiap hari saya tinggalkan pesantren. Saya tinggalkan alumni saya, saya tinggalkan santri saya. Sè palèng nèser, ghuru, adina ma' nyaèna bân arè ghulâ, ghuru. Istri saya hanya bisa menyapa saya lewat WA setiap malam. Ini saya baru saja baca. Istri saya tanya, "Kak, posisi di mana?" Saya selalu menjawab, "Percayalah, saya selalu ada di hati kamu kok selamanya." Allahumma shalli ala Muhammad. Kenapa Kiai sangat memperhatikan istri? Salah satu ajaran Rasulullah yang pernah kami baca, mon ghulâ bân biyân terro dhâddhi rèng molja, muliakan istrinya. "Ma akraman nisa illa karim." Tidak mulia laki-laki di hadapan Allah kecuali laki-laki yang biasa memuliakan istrinya. Karena hakikat dari perempuan, istri kita, bukan hanya titipan mertua, tapi hakikatnya adalah amanah dari Allah Subhanahu. Open ka binè, berarti open ka titipna Allah. Sayang sama istri berarti sayang kepada amanah yang diberikan oleh Allah. Makanya Nabi kalau memanggil istrinya selalu dengan kata-kata, "Ya Humairah, wahai yang merah pipi." Selalu menyanjung Rasulullah. Karena hakikat perempuan itu perasaannya butuh disanjung, butuh disayang, dan selamanya perempuan butuh perhatian dari suaminya. Betul apa enggak? Mangkana mon rèng binè' adhândhân mestè ngoca', mon sè lakè' pas ta' ngabâs, mestè ghighir, "Abâs ra, Ka', raddhin jâ' binèna." Cantik enggak? Gitu mesti. Butuh perhatian. Makanya saya luar biasa, Pak. Saya ikut dari ajaran Rasulullah ini selama 33 tahun saya kawin, saya nggak pernah memerintahkan istri saya untuk menanak. Nggak boleh nanak. "Ayyat'amaha idza ta'ima wa ayyaksuha idza iktasa." Kewajiban memberikan nafkah makan tanggung jawab laki-laki. Jadi, saking rèng binè' ta' atana', enggak dosa. Yang wajib suami loh ngasih makan. Enggak bisa nanak, ya bungkus. Enggak, ya belikan. Saya sama istri kalau punya kesempatan naik ke mobil, "Dek, untuk apa, Kak?" "Pilih restoran mana yang kamu suka." Jujur loh. Gentle loh jadi laki-laki. Oh, orèng Jatirejo, ya Allah, 15 taon kawin, èberri' lop-kolop malolo bân arè. Ghulâ ghudhun labu, sèyang maronggi, lem-malem nyerraghi arnong ka bâ-sabâ. Hidupnya hidup, cuma perkembangan istrinya lempona bâk-bukalembun. Ngerset sakonè' akento' sè binè'. Ma' akento' lè' dhun labun mereka bâk-bâk tabu'. Salah pakan. Yang betul gimana? Coba kasih makanan yang penuh vitamin dan gizi. Pagi rawon, siang lalapan, minumannya es jeruk, jus wortel. Cobalah biasakan selama 4 bulan ke depan. Mon ta' amènnya', bughi ka sè binè' jhâ' ngoca'. Kèng sè lakè', bah, kèrè kopèng bhendheng-candheng napa gitu. Istri ini adalah amanah dari Allah. Dan betul, Ibu, kecantikan itu butuh biaya. Betul, Bu? Jangan berharap laki-laki istrinya cantik kalau anggaran kecantikannya nggak ada. Jangan berharap. Skincare itu mahal. Beddhâ' palèkèran modâ. Ya, mon beddhâ' palèkèran cokop pa' èbu lè pa' budhu. Campor aèng, pètes, bah, nèng lèbâr, ji. Korap kamowan sè binè', salamella' karè tè'-potè'na matan malolo. Skincare mahal, makanya saya anggaran untuk istri setiap bulan minim 3 juta untuk kecantikan. Sampai istri saya bilang, "Kok sampai sebanyak ini, Kak?" Saya bilang, "Maaf, Dik, itu tidak seberapa. Konsultasikan wajahmu pada dokter spesialis wajah. Masuk spa, masuk juga mandi sauna, air hangat. Kenapa tubuhmu harus cantik? Karena kecantikanmu yang bisa mendukung aku masuk surganya Allah," saya bilang. Ta' anggarraghi, Pak. 3 juta, Makanya saya nyaringkan pidato saya malam ini, selesai pengajian ibu-ibu molè minta ka sè lakè', "3 juta, Ka', 3 juta. Anggaran kecantikan." Apa can sè lakè'? "Nasè' ghuring abuwâ nangka, Lè'." "Maksod bâ'na apa?" "Iyâ, mon bâ'na glowing, engko' bângka palè dâ' sakalè, Lè'." Teppa' ka sè ghirâs sè lakè'. Apa kata istrinya? "Ya, jangan bilang begitu, Kak. Jangan ngomong gitu, ta'. Kalau pipi saya halus, harum, kan kamu, Kak, yang mau mencium saya. Kalau mata saya tajam, pandangan aku ini tajam, hidung kami mancung, kan kamu loh yang bangga punya istri secantik aku, Kak. Mon ghulâ pas lempo tèkos, Kak, kan empèyan sè aghellâ' ghulâ. Tapè mon ghulâ lempo limusin, yap-siyap empèyan kalènger èkatojjhi ghulâ, Kak. Jadi harus cantik. Tapi aku nggak apa-apa, Kak, kalau memang tidak ada anggaran kecantikan untuk aku, Kak. Wallah, aku ridho. Yang penting syaratnya satu, Kak." "Apa sih, Dek?" "Cintamu jangan bergeser pada wanita lain." "Wallah, tidak akan saya berdandan, Kak. Aku ridho kok. Dinah ghulâ ta' adândâna. Yang penting cintamu, kejujuranmu terhadap diri saya, Kak. Tapè mon empèyan ta' aberri' anggaran ka kaulâ, Kak, beddhâ' ta' èmellèyaghi, lipstik juga tidak, tapi ketika Anda ke Roxy, ketika Anda ke Lippo Plaza, ada orang yang cantik, Anda menoleh, ada orang pakai parfum, sampean mencium parfumnya, dan saya diabaikan begitu saja. Terima juga pantun saya untuk kamu, Kak." "Dâ' remma pantunna bâ'na, Lè'?" "Satampang karèna bâri'." "Maksod bâ'na apa?" "Iyâ, karèna apang kan ta' kèra èberri' lagghu' bân ghulâ, Kak." Rèng lakè' mon kadhung nyalpang ta' èberri', yap-siyap setruk, gitu. Arapa ora' kadhung atompo' ka bâbâ kabbhi. Jârèya mon ta' nyosol polè, sondhep dhukel ajâ kambu. Jârèya sè koca' sarap kejepit, iyâ jârèya, Pak. Makanya gimana caranya? Kalau kita ingin rukun, ayo perbanyak baca sholat. Sallallahu, gitu loh. Ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Kalau ibu marah-marah sama suami, suami jangan marah. Biasalah perempuan selalu membanding-bandingkan tetangga. "Kak, rumah di sebelah barat kami, Kak, la mellè sepeda motor, Kak. È budina bengko, yâ, 2 taon akabin, la kowat abângon bengko. Yâ, ma' dâjâ la ngèdhing kabhâr ko' omro ajâ. Engko' 15 taon akabin bân, Kak, ollè apa? Ètemmo bân rèng lakè' apes. Ko' ta' kèra endâ' akabin bân bâ'na, Kak." Ngoso' sè binè' can sè lakè'. Mon sè lakè' dimarahi, jangan marah. Jika bara dibalas dengan bara, yang terjadi kobaran api. Gimana kalau misalnya istri marah? Perbanyak baca sholat. Panteng sè binè', "Ya Habibi." Mon ngoso' sè binè', "Ya Muhammad, ya arusal khafiqaini." Peluk istrinya, "Untuk apa, Dek, kamu marah sama aku, Dek? Aku ini suamimu. Dan aku tidak pernah mungkin untuk marah-marah juga kepada kamu, istriku. Kalau Anda banding-bandingkan aku dengan tetangga sebelah, Dek, wallah aku juga bekerja, Dek. Coba abâs tang dâi rè celleng, Dek. Arè bânnè polana sojud ko' ka Pangèran. Bukka' yâ bân bugghi' rata celleng sampè' ka ghi'-bugghi', Lè'. Ko' ngala' derrep kèng ta' la-bâlâ, Lè'. Tapi kalau Allah memberikan nikmat kepada aku, Dek, dan aku mendapatkan rizki, demi Allah, Dek, apa yang kamu minta akan aku belikan. Hari ini belum nyampe waktunya, Dek. Dâ' iyâ bâca sholawat. Ya Muayyad, ya Mumajjad, ya Imamal Kiblataini. Peluk istrinya. Sallallahu, mesti menangis. Jhâ' anyanyi. Binè la ngoso' ghi' nyanyian sè lakè'. Kuda yang mana? Para' èsèmpet ka pèrèng sè lakè'. Naik sepeda, naik sepeda, mati lampunya. Jalan terus, jalan terus, lambat nyampenya." Alonca' sè lakè' ka sè binè', "Bagaimana? Bagaimana merayu janda? Timang anaknya, timang anaknya, pikul emaknya." Lah, nga' rèya sè madhâddhiyân tokar. Dhâddhi, mon abâ' terro andi' ana' yang soleh-solehah, perbanyak baca sholat. Yang kedua, perbanyak syukur kepada Allah. "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Di Quran. Kita dicipta sebagai manusia, bersyukurlah. Panjhennengngan manusia, kan? Bâh, ma' adâ' sè nyaot. Ma' sial, ko' teppa' ka apa ya, Dek? Ente kadâ', ente kadâ'. Jujur, Pak. Empèyan manusia, kan? Nyaot, Pak. Jhâ' yal-nyèyalè ghulâ empèyan, Pak. Manusia adalah makhluk yang terbaik. "Walaqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Sungguh telah Aku ciptakan manusia, paling bagusnya makhluk, ya manossa, Pak. Alhamdulillah. Kan ontong ghulâ bân empèyan dhâddhi manusia, makhluk yang terbaik, elastisitas tubuhnya, kecerdasan akal pikirannya, manusia yang terbaik. Coba kalau kita lihat, empèyan onèng ka sapè, ghi? Mon sapè ghun arangka' malolo. Kaddhâl, nyalpang malolo. Ngèrèngè nyalpang. Manusia elastis, asèla bisa. Ngonjhur bisa. Ajrukong bisa. Nongngep bisa. Aghentang. Ini manusia. Coba ghulâ tanya ka kè-lakè', empèyan pernah nganalè sapè asèla? Ayo jujur. Pola empèyan nganalè embi' sapè pas jur-ngonjhur ko'-roko'an bâdâ? Adâ', mon bâdâ ya adâ' bengkona ghuru bânnè sapè, ghuru mattowana empèyan ngampong toju' nèng kèta. Nggak ada. Yang elastis. Yang kedua apa? Manusia menjadi makhluk yang terbaik karena kecerdasan akal pikirannya. An-natiq, manusia itu bisa bicara. Makanya Allah memberikan kepercayaan kepada manusia, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Yang disuruh ngatur alam, manusia. Enggak diberikan ke gajah walau fisiknya besar. Enggak diberikan ke kuda walaupun kecepatan larinya dahsyat. Èbâghi ka manossa menjadi khalifatullah fil ardi. Kenapa, Kiai? Pertama, manusia itu cerdas. Walaupun kuda pernah marah, jhârân ngoso', Pak. Ma' èbâghi ka manossa, ya. Wong kecepatan larinya manusia lebih cepat saya. Memikul beban lebih kuat saya. Jhârân ta' paham kalau manusia itu punya kecerdasan. Dengan akal pikirannya manusia mampu merangkai mesin. Manusia mampu merangkai mesin otomotif, mobil yang kecepatan larinya diukur dengan kecepatan kuda. Maka terciptalah mobil yang bernama Mitsubishi Kuda. Itu akal pikiran manusia. Ghulâ nyambi Pajero dâri Bândâbâsa, èrus-dhurus ka Temporjo. Jhâ' dâ' ngangsora rèya Pajero. Coba dhubân jhârân, mon ta' nongngep dâpa' Jember jâ'-kojâ' engko'. Cerdas manusia. Burung juga marah. Kenapa diberikan kepada manusia yang menjadi khalifatullah fil ardi, sementara burung, "Saya bisa terbang," kata burung, manusia nggak bisa terbang? Ta' tao, jâ'. Jâ' lamon manossa nèka cerdas. Apa kecerdasan manusia? Habibie dari Parepare, mantan Menristek, mantan Presiden Republik Indonesia. Selama hidupnya Pak Habibie, dia mampu mendesain pesawat, 364 pesawat. Dikontrak oleh perusahaan Jerman dengan Belanda. Cerdas Pak Habibie. Makè cèthagghâ Pak Habibie nè'-kènè'. Terro bisa ghâbây pesawat. Ta' tanto sè jâ-rajâ cèthagghâ rè bisa ghâbây pesawat. Karena bukan ukuran besarnya kepala. Dhâng-kadhâng sè jâ-rajâ cèthagghâ rè bisa ghâbây sosis ghun pèra'. Aghurèng keropok. Pentol bakso ta' rè-marè bân arè. Loh, Habibie walaupun kecil kepalanya bisa membuat pesawat. 7 hari yang lalu saya masih ke Mekah. Ghulâ pidato di Jeddah, IKAMA, Ikatan Keluarga Madura di Arab Saudi, 8.000 TKW, ngonjhâng kaulâ di kilometer 10. Di kilometer 10. Marè ghânèka ghulâ èonjhâng ka Riyadh, lebih lama lagi, 20.000. Di Al-Qiyah di Mekkah, ghulâ èonjhâng dengan saudara-saudara, para sahabat-sahabat dari Mekkah. AUB, apa AUB itu? Asosiasi Pelayan Umroh dan Haji. Sekitar 800 orang. Dhâddhi ghulâ ka Mekkah ghi' bhuru. Saya dapat undangan banyak, enam lokasi undangan. Marè umroh, lem-malem marè Isya, bânnya' pon ngonè'è ghulâ pangajiân neng Mekkah. Alhamdulillah, sakalè pangajiân ghulâ ka'issa', ghulâ ècabisin 20.000 riyal. 10.000 riyal kemarin saya tukar di money changer, penukaran uang, 10.000 riyal, tukar bângo. Mangkana ollè 40 juta. Dhâddhi 20.000 riyal berarti 80 juta. Pas nem-nem, mara. Adâ', Pak. Karè ko'-roko'an malolo ko' bâ'na. Satèya ko' ka Temperojo satèya. Bârâmpa rè, Pak, marèn ko' neng dinna' ko' ta' paham. Allahumma shalli ala Muhammad. Arè. Cè' ta' èbukka', rè totop kabbhi, rè. Mon kèyaè ta' osa berri' dot-seddot nga' rèya. Sugu bâji, pokok molè ghellâ' neng dinna'. Allahumma shalli ala Muhammad. Lah, iyâ, dâ' remma kèyaè. Lah, ghulâ ka Mekkah, arè palèng sakonè' essèna bârâmpa? 400 orèng rowa. Pesawat kecil itu. Biasana. Padahal bis itu isinya 50 orang, rajâ pon. Kalau 400 orang bisa bayangkan, coba sambung bis, lu, mon ta' lanjhâng, ya, mon 400 orèng. Padahal ketika saya kemudian ke Mekah, transit di Singapura, pegawai Scoot. Nèka èobâ polè dua baling-baling, berapa isinya? 800, Pak, lantai dua. Dhâddhi mon pesawat rowa sadhèrèt rè sè 10 orèng. Dhâddhi 10 ka budi 100 pola. Rajâ pesawat. Kan mon bandara ta' èpasemma' neng ko' bungkona orèng nga' rèya. Pajhâu dâri bungkona orèng. Sabâb kadhung sala landing nyapsap ghemmet bung-bubung orèng rè dâ' sakalè. Pesawat itu besar, 800 isinya. Satu orang bisa membawa barang 35 kilo, kali 800, berapa ton kekuatan pesawat take off dari Bandara Juanda, ngedurus terbang ke atas, Pak. Dâpa' ke atas tegeppok bân mano'. Apa kata burung? "Ya Allah, ma' bâdâ sè rajâ'ân bân ko' satèya rè." Manusia itu cerdas. Makanya kalau kita diberi otak oleh Allah, diberi kecerdasan, kèbâ sujud ke Allah. Kenapa? Sebagai bentuk syukur kita kepada Allah. Jangan sombong loh, otakmu itu anugerah Allah. Kecerdasanmu itu adalah anugerah Allah. Kalau Anda beli otak itu berapa? Memory card HP yang kita punya. Ini bisa menyimpan data, foto sampèyan bisa, merekam kegiatan yang nga' mangkèn bisa. Kenapa? Ada memori, ada memory card. Sampèyan mellè coba 500 giga. Coba sampèyan mellè sè ratusan giga. Itu ratusan ribu memori. Èangghuy bân arè a-download data, download YouTube. Anda coba buat video-video kecil setiap hari. 3 bulan overload, tak mampu lagi menampung data. Artinya apa? Memori penuh. Sampèyan manossa èberri' otak bhender, memorinya lengkap. Ya, bâdâ sè omor 30 taon satèya. Kan berarti 30 tahun Anda memakai memori otaknya. Bâdâ sè omor 40 taon, enjâ', ta' mot-lemmot sampè' satèya. Enga' kepada saudaranya, ingat masih kepada teman-teman sepondoknya dulu. Berarti otak yang diciptakan Allah jauh lebih dahsyat daripada memori card HP yang katanya itu teknologinya canggih. Dâ' pa-apana èbhândhing kobâsana Allah. Makanya sampean harus sujud. Nih masjid, Masjid Baiturrahman. Mula bâdâ tarhen ghu-lagghu. Assalatu wassalamu alaik. Mula dâ' iyâ, roh. Ya Imamal Mujahidin. Mula nga' rowa. Jâgâ, Pak. Jâgâ ngala' wudhu. Bânnè bâ ngala' sepèda dâgângghângan ka bârâ' ka tèmor. Ma' sè bâdâ è otekka ghun pèra' gobis, wortel. Possa' bân kenthang kanan kiri adâ'. Ngambil wudhu. Kalau istrinya saat itu sedang tidur, bangunkan, "Dek, ayo bangun, bangun, Dek. Sholat yuk, sholat." Ih, sot-kosot pèpèn sè binè', "Ayo bangun." Akelliya' sè binè', "Capek aku, Mas." "Loh, kok capek?" "Du kalè kan marèngko' malem abâ'." Can sè lakè' padâ, Lè', ko' enga' sè èlang kè mon tengngè jâ-kajâ, Lè'. Èpèkol sè binè' ka jeddhing. La wat-towatan, "Mas, mau kau bawa ke mana aku, Mas? Ayo mandi bareng yuk di jeddhing." Rèng binè' èpèkol, ya nga' keddhân lo matè kettè'an ka bârâ' ka tèmor. Nyampe di depan jeddhing ngomong yang perempuan, "Mas, wallahi aku bangga punya suami kamu, Mas. Ternyata kamu laki-laki yang tidak hanya mengagumi kecantikan aku, Mas. Kamu laki-laki yang tidak hanya mengagumi keindahan postur tubuhku, Mas." Meneteslah air mata si perempuan tadi, ngomong ka sè lakè', "Kau bimbing aku menuju surga Allah, Mas. Kau tuntun aku menuju ridho Allah, Mas." Pas èciom sè lakè' è adâ'na jeddhing, "Berjanjilah malam ini, Mas." "Janji apa?" "Cintai aku karena Allah, Mas. Sayangi aku karena Allah." Lebur ta' lebur? Ditarik-tarik suaminya ke dalam jeddhing, "Tolong, Mas, peluk aku malam ini karena Allah, Mas." Mèrè polè sè lakè' è jeddhing. Can sè binè', "Loh, kok jhuko' manè, Mas? Katanya mau sholat." Apa can sè lakè'? "Enjâ', Lè', nutut, nutut, ghi, Lè', nutut." Tello kalè samalem. Jhâ' biyasana mon ta' mèrè sakalè ghâghâ' patakbir mon ngimami. Allahu Akbar. Ècapo' tello kalè samalem. Allah. Pas enga' lajângan ta' nemmo angin. Sami'allahu liman hamid. Coba ibu-ibu jujur, kalau ibu punya suami yang bisa ngimami sholat, seneng apa enggak, Ibu? Empèyan mon andi' lakè bisa ngajhi Qur'an, seneng napa enten? Bismillahirrahmanirrahim. Puh, ngimami. Makè mattowana jâgâ-jâgâ, mantona ngimami. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Lebur ta' lebur? Sè sossa mon andi' lakè ta' patè tao ngimami. Imami, Ka'. Iyâ, Dhi'. Pas nèkang, Bapak. Can sè binè', "Ya Allah, ada masalah dalam sarungnya ini berarti." Mon ta' nèkang nga' rè kan bâdâ masalah rè. Mè' kèng la bârâ saparo apa nga' rè. Ada yang cara sholatnya pas nga' rè, pas rapet nga' rè. Pas ètampè nga' rè rè. Pas nga' rè. Pas dâ' iyâ pas sholat. Arè mon capo' angin, abâs. Karè sè nongngep. Praktek sholat. Ra-para', arè apa? Menghormat kelahiran Baginda Rasulullah sallallahu alaihi. Ayo praktek sholat. Nah, bos, yang di belakang bisa lihat. Kèto', Bu, nggih, kelihatan ya. Mau praktek sholat. Bânnè neggu' mik nga' rè rèng sholat bânnè. Mèyan ma' ngabâs mik malolo. Dhâggi' lagghu' nyambi mik kabbhi, pas sala, Pak. Enggak usah mik. Ibu-ibu sossa, Bu. Tang dhi' sabâ' dimma kèyaè jiyâ mangan. Ta' usah mik kok. Enggak usah ini, enggak usah. Cuma saya ini kan mau takbir. Ketinggian tangan itu bagaimana, Kiai? Mungkin ada mik yang hidup ini. Matikan semua ini miknya ini, yang empat ini. Yang empat mik ini. Coba ngabâs. Kanjeng Nabi nèka mon takbir, ketinggian jempol nèka loros dengan kedua daun telinga. Ngaghâli ghi? Jadi prakteknya, Allah. Habis lagi, mon dâpa' ka attas kan kopèng. Allahu Akbar. Pergelangan tangan kiri dipegang oleh tangan kanan, posisi di dada. Sederhana, ini fikih laki-laki. Kalau perempuan beda. Kalau perempuan angkat tangannya sedikit ke atas, angkat ke atas. Nah, tegghu' jiyâ, mè' bâdâ sè ghujur ka bârâ' ka tèmor. Mè' ècapo' angin apa bâli', dâ' remma, Pak, aganggu, Pak, pikiran. Gitu. Ta' osa tèghâr nèkang nga' rèya sholat. Arapa'a? Ma' tèghâr masang kuda-kuda nga' rèya. Sholat takbir, Allah. Rowet, rowet apa jâng mon nga' rèya, Pak? Ada yang terlalu enjoy, santai dulu. Saya lihat ada yang terlalu santai. Allahu Akbar. Santai dulu, ya enggak? Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Can malaèkat mon cè' lapar, ma' ta' ngakan kadâ' orèng. Yang paling pusing kalau punya suami nggak bisa sholat. Imami, Cong. Iyâ, jhân embana. Ayo, imami. Nggih, Bah. Embana ding-duding. Paloros, Bah. Paloros. Jhân emban, loros bân sapa ya, dâ' orèng sakalè budi. Ghi' ta' atakbir la tokara bân mantona rè. Mangkana sè la atakbir mantona. Siap, Bah, siap. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Can bân, ya Allah, ma' teppa' ka rèng Jepang tang manto rè, man. Kalau nggak benar cara baca ayat, jangan lagi ngimami. Lihat di kitab Ihya Ulumuddin, karangan Al-Alim Al-Allamah Al-Arif Billah, Imam Abu Hamid bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, Aqra ditempatkan di posisi pertama. Yang bagus bacaannya itu loh, yang imami. Bitajwid wa tartil, fasih. Ra, za, shin, shad, dha. Jelas. Kalau al-mukhil bil makna, ra teppa' ka ghin. Jangan lagi ngimami. Rusak maknanya sholat. Ar-Rahmanir Rahim. Kèlèya makmum ngèdingngaghi. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghshubi 'alaihim waladdallin. Can embana ancor, Cong. Bânnè amin, ancor, rusak. Makanya ibu-ibu kalau kepingin punya anak yang istiqomah ibadah, bapak-bapak kepingin punya anak yang alim, istiqomah ibadah, terro, Pak, ghi, terro, ghi. Perbanyak baca sholat, perbanyak baca sholat. Kalau bisa sholawat nariyah, Pak, baca, Pak. Mon pèna polonga lakè binè, malah istiqomah ibadah. Bisa sholawat nariyah. Ghânèka baca 4444. Sè binè' kadhung alabung, bân. Ma' abit, Ka', maca sholawat kok ghi' lè'. Sholawat apa? Sholawat nariyah. Bârâmpa? 4444. Ollè bârâmpa la maca? Ollè 30 ghi' lè'. Can sè binè' terros maca bân ko' asapo'na, maso' angin tè'-dântè'an bân dhi ko' molè ghellâ'. Kalau nggak bisa baca itu, cukup baca ayat yang pendek yang diajarkan Nabi, "Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma jannibisy syaitan wa jannibnasy syaitan ma razaqtana." Itu baca. Malè ta' èampongè sètan. Ta' bisa, Kè Malik, ghulâ ta' pernah mondhuk, cukup baca Bismillahirrahmanir-, ta' onèng kok, Kè Malik. Bismillah ghi' ta' tao. Ya, mon bismillah ta' tao, cokop maca bis dâ' bhâi la. Bis terus-terus, Pak. Insyaallah mon dhâddhi ana' lakè', jiyâ paghi' dhâddhi sopir bis jurusan Temporejo Banyuwangi dhâggi'. Mon duwâna bis, dâ' iyâ malolo, Pak. Allahumma shalli ala Muhammad. Ibu juga begitu, kalau gendong anak, perbanyak baca sholat. Kalau ingin sembuh dari penyakitnya, Allahumma shalli, sholawat tibbul ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha. Arè ma' bâdâ hadra arè, bâdâ pamokol hadra arè. Èjhuwâl apa neng dinna' rè? Ada pemukul hadra? Naik kalau ada. Ayo, naik. Ada, ada. Ba, ayo, Cong. Arè bânnè pasehat. Ya, hadrana rè. Nèser bâdâ sè bâ' neng tasakwa, ya. Arapa akarep? Bâdâ, dola. Ayo, tabu, yuk, tabu. Mana lagi temannya? Mana lagi temannya? Ya, torè Jamiah Hadrah Al-Maufi. Ya, torè, oke. Ayo, ayo. Ma' la cè' katondhun. Otabâ bâ'na mon paya, Cong. Iyâ, bân sè pidato engko' sè nebbhu jârèya, mara. Ayo, dhuli, ayo, dhuli. Mara la. Ta' bisa kok, mon èkadhibi'in ta' bisa hadra rèya. La tèdung ka kabbhi. Mara, Cong, ma' ghi' alabung rowa. Pasang kalambhina kabbhi, ayo. Ayo, ayo. Alhamdulillah. Sebagai bentuk kecintaan kita kepada Rasulullah, mon molodhân jhâ' dina hadrana, Cong. Arè mestè maca shalawat. Engko' sè shalawatna, bâ'en backing vokal. Backing vokal itu artinya kamu di belakang saya, vokal utamanya saya, ya. Mon pas ranyèngan bâ'en dhâggi' engko' sè toron bâ-roko'an dhâggi'. Iringi saja saya. Coba tes, bassnya tes, ya. Oke, yang itu. Bagus, ini, ya. Nah, bagus. Ini. Wah, wah, di bâdâ, wah, boleh, boleh. Lah, dâ' iyâ, lah, bânnè jualan dia. Allahumma shalli ala Muhammad. Coba cek, tes ya. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulub. Bagus. Wa dawaiha. Sareng. Wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Sareng, ngiring. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Tepuk tangan untuk Jami Hadrah. Hebat, Rè'. Hebat Hadrah. Makè du katondu teppa' gigit, iyâ. Hebat. Arè dhâggi' lopot, dhâggi' mesti lopot. Cè' sèngghâ, Pak. Ada banyak lagu-lagu lain setelah ini. Iya. Pabânnya' maca shalawat, Bu, èngghi? Palèng kendhâ'ân shalawat, sallallahu ala Muhammad. Paling pendek itu. Kalau yang panjang banyak, ada Asyraqal Adibai, ada juga shalawat Badar, ada shalawat Munjiyat, ada shalawat Nariyah. Paling pendek shalawat Jibril, sallallahu ala Muhammad. Itu paling pendek. Sè kendhâ'ân polè, tadâ' la. Wis entè' niku. Sallallahu ala Muhammad. Paling pendek. Kemarin ada dialog interaktif dengan mahasiswa Jember di Masjid Al-Ijtihad. Ada banyak di kampus itu. Apa dari mahasiswa nyeleneh. Katanya ka ghulâ, "Kiai, kalau kami baca Muhammadnya saja, Kiai, apa dapat pahala?" Maksudnya, baca sholawat, tapi Muhammadnya dibaca. Dâ' remma ya, kongko. Muhammad, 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 Muhammad. Adâ' jiyâ dâ' ghânjhârânna, kongko. Bânnè sholawat, mon nga' jiyâ, kongko. Ya, mon du katondu dhâggi', mat, mat, mat. Sè dâteng bânnè syafaat, madra'i, bâmajâ' dun dhâggi'. Paling pendeknya sholawat, sallallahu ala Muhammad. Ada juga Asyraqal, ya. Ya Rasulullah, salamun alaik. Ya Rafi'a sya'ni wa daraji, atfatayyaji ratal alami. Ya uhailal judi wal karami, ya Rasulullah, salamun alaik. Ya rafi'a sya'ni wa daraji, atfatayyaji ratal alamin. Ya uhailal judi. Tangannya diangkat, tangan. Kita doa, ayo. Rabbi fanfa'na bi barakatihim, wahdinal husna bi hurmatihim, wa amitna fi tariqatihim, wa mu'afatin minal fitani, ya Rasulullah, salamun alaik. يا رفيع الشان والدرج، ألفة يا درة العلمين، يا بحير الجود والكرم. Kenapa kita harus memperbanyak baca salawat? Kalau tidak karena syafaat Rasulullah, siapa yang masuk surga karena amalnya? Coba saya ingin tahu. Mon empèyan ghun pèra' ngandellaghi amal, amal mana yang bisa memasukkan Anda masuk surganya Allah? Bhâjâng empèyan enga' napa sih? Sedekah empèyan enga' napa? Sebesar apa kalau sedekah Anda memang memasukkan surga? Ruwet, Pak, mon ngandellaghi amal. Apasa nga' rèya. Èparènta sabulân ngala' ennem arè dhâng-adhâng pasa'an. Sè la ètanya'aghi, ma' ta' tellos apasa? Lambung, ghi, andi' penyakit lambung. La nongngep pasa'an. Orèng nongngep kèng colona roko' dhi' bhâghus. Abah, sala tellasan neng adâ', Pak. Apasa neng ennem arè, sala tellasan pas ngadâ' ka masjid. Jhâ' dâ'-ngadâ'. "ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم." Sempurnakan dulu bilangan puasamu. Diperintah 1 bulan, ya 1 bulan. Tarawih kerjakan, tadarus Quran hatamkan. Kalau Anda sudah zakat fitrah dikeluarkan, ghâghâ' pasana, "ولتكبروا الله." Barulah bertakbir kepada Allah, tanda kemenangan bagi orang, pakomo atakbir la, mon cè' la sabulân pasana. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Nga' rèya. Nangès ongghu mon sè sabulân, "Ya Allah, terimalah puasa kami, ya Allah. Terimalah sujud rukuk kami." Nangès mon sè sabulân. Èkosot dhusana pas bân Pangèran. Neng ennem arè. Ma' dhâddhiyâ takbir. Rajâ'ân otang bân lakona rè. Entar ka masjid kèya ennem arè. Mon ju'-toju' pendhâna, pas ngala' mik. Soko ta' tao apa malaèkat. Aghâjâ takbir. Allahu Akbar. Pangeccès rowa takbir. Allahu Akbar. Can malaèkat, sapa mangeccès takbiran neng masjid? Èngo'-congngo' bân malaèkat. "Ya Allah, sè pasana ennem arè, wa, cès mangeccès solo' rè." La ilaha illallah, wallahu akbar. Can malaèkat dhâr matè, ya, mari. Por-por jolo' kok bhender. Congngo' malolo. Èsoro abhâjâng, nga' rowa. Padahal asholat subuh rè neng du raka'at, èlakonè ta' sampè' 5 mennit. Arapa ma' bhâjângan ngarè' è dinna' rè bâng-tèbâng asholat? Ma' mon ka sapè, bân arè aktif ngarè', sakè' èjâ-kajâ ngarè'. Mon asholat, ta' osa gres-gres, res-bâres, tellat malolo asholat. Bâdâ napa bhunten? Bâdâ napa bhunten? Masjid mapan, èkeramik la. Sè bisa ta' pernah ka masjid. Mon tegghâl, bâdâ tegghâl sè keramik. È tamen apa, bah, mon èkeramik? Ma' bah pernaan ngarè'. Mon asholat ta' osa on-nyo'on, mon ngarè' empèyan tegghâl rajâ'ân rebbhâna bân cèna kadhâng-kadhâng. Ma' kowat, èkanalè bughi ka malolo. Sè binè' nolongè ngarè', sabâ' neng sepèda è budi. Sè binè' ta' nemmo katoju'an, èpanaè' ka attas rebbhâna sè binè'. Neddhâ' cèthagghâ sè lakè', ma' bangga mon ka sapè. Pernahkah Anda kemudian menggendong suami? Pernahkah ibu ègonjheng bân lakèna gara-gara entara ka pangajiân? Kita bawa juga banyak jajan, kue, nasi bungkus, sè binè' èpanaè' hanya untuk bersedekah dan memuliakan pengajian-pengajian. Ma' mon ka sapè pa abâ' kowat. Mangkana ri'-bâri'na sapè pas èpatemmo panyakèt bân Allah. Èpatemmo orbung colo'na sapè, bah, ri'-bâri'. Èpanaltal bân kot-kokoddhâ, ghemmet bânnya' sè matè, bah. Apa can sè ngarè'? Ya Allah. Ma' matè bâ'na sapè. Iyâ, parcajâ'ân ka sapè. Korang parcajâ ka Ghustè. Soko ta' matèya, ghulâ bân sampèyan sampon matè dâ' règhâna. "Minha khalaqnakum, wa fiha nu'idukum, wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Dari tanah Adam dicipta, Ketika manusia hilang ruhnya, sala matè, èpabâli polè, èbhendhem ka dâlem è kanto mon matè, èbhendhem ghi. Jhâ' mè' sabâ' tas nyor mon neng dinna'. Ente kan nebbhu' bhender lè' rembiyan jeng ojhâ'. Matè bhendhem. Kenapa? Karena manusia kalau sudah hilang ruhnya, itu namanya mayit. Mayit itu apa? Bangkai. Bangkai itu apa? Batang. Semakin lama, semakin membusuk tubuh manusia. Yang bisa menyimpan bau itu hanya dalam tanah. Mangkana sala matè dâ' règhâna, yu. Yang asalnya istri disayang-sayang, sala matè èbhendhem. Sè lakè' dâ' iyâ ghellu' malolo, sala matè adâ'. Mon bâdâ rèng lakè' sala binèna matè, bâh, ta' nangès sakalè, meddhet, ro. Karena berarti cinta ongghur, biasana ta' akabin. Tapè mon bâdâ rèng binè' matè, bâh, lakèna alap-sanolap, acerrèng ka' tèkaghi dâdâna kol-pokol, para' akabin polè, ro, berarti mon nga' ro. Allahumma shalli ala Muhammad. Bhender, ghi? Mon ghi' dhâddhi pejabat, èpatwal ka bârâ' ka tèmor, kalowar, patwal polisi. Orèng-orèng soro minggir semua. Ghâghâ, Pak. Sè dhâddhi kèyaè, èèrèngè mobil. Dâ' iyâ, ghi, sè soghi dâ' iyâ èhormat bân sè malarat karyawan-karyawanna. Iyâ, ghi, odi' sala matè dâ' règhâna. Èbhendhem ka dâlem tana, bhender, ghi? Mon sapè matè, ghi' bâdâ sè nabâr, yu. Kalau sapi, kolè'en sapè paju, sakilo 32.000, dhâng-kadhâng 35.000. Kan bâdâ sè dhim-nyendhemin sapè mon matè, ro. Ghi' paju mon sapè, mon embiyan matè. Sèra sè mellè kolè'en embiyan? Èghâbây hadra kolè'en embiyan. Ètabbhu sakalèyan duwâ' sè bâdâ sakalè ghini. Ndak laku loh, Pak, manusia. Sapè rè ta' pernah sapatuwân. Walau mereka tidak pernah pakai kaos kaki, 17 Agustus, tadâ' sapè sè kaos soko rè. Asapatuwân, tadâ'. Mèyan pernah nganalè anu, sapè sapatuwân? Possa' bân calathong kok. Tapi kalau sapi disembelih, potong kaki sapi, gantung di pasar, laris terjual habis. Kenapa? Karena kokot manèka la dhâddhi kèkèl, Pak. Campur bakso, bakso kikil, campur soto, soto kikil. Enggak usah campur bakso, empos-pos kokot nyaman, Pak. Coba manusia yang sering pakai sandal, pakai sepatu setiap hari, uji nyali coba. Kettok ghânto' oḍâ mon matè. Ghântong è pasar, papolong bân to'oḍâ sapè, kemma ghârus to'oḍâ empèyan bân to'oḍâ sapè. Mon ta' buru bân sè adhâghâng jhâng-ojhâng ko. Ya Allah, ma' to'oḍâ orèng sabâ' dinna' rè kana'. Enggak laku kita itu. Colo'en sapè, cangkemmè sapè. Walau sudah banyak ingusnya, banyak osengnga ajhâilân sapè, bâji' ngabâssaghi. Tapi kalau sapi disembelih, coba lihat. Rebus, potong bibirnya, rebus, itu bisa menjadi cingur. Campur bakso, bakso cingur, campur rojak, rojak cingur. Campur soto bisa kira, soto cingur. Laku. Lidahnya sapi, coba Anda beli di bestik lidah, di Papumai. Separuh lidah 80.000, mahal loh. Cangkemmè sapi itu. Ya, colo'en Kè Malik, ya, colo'en Kè Malik. Sè pidato malolo bân arè, rè. Kerra' bibir Kè Malik mon matè, Pak. Rebus. Campor rojak, Pak. Bâgi rèng Jatirejo, bâgi ka rèng, ya, congor Kè Malik, congor Kè Malik. Sapa sè ngakan? Colo'en kèyaè. Nèka colo'en kèyaè ta' pajuna apa pèlè colo'en empèyan kabbhi, Pak, kabbhi. Bâ mara jhâ' ngabâs tang colo' malolo malè. Empèyan dhibi'. Endi colo' kèya? Ghu'-tegghu' kèya tang colo' rè ta' paju kèya. Ekornya sapi, walaupun ekor itu dekat di kotorannya, tapi kalau sapi mati dipotong-potong ekor, rebus, itu bisa menjadi sop buntut, makanan favorit di beberapa rumah makan. Sop buntut. Maaf, Ibu, ghulâ ta' bân-abân biyan. Kè'-lakè'. Kan bâdâ kèya bunto'en, kan? Bâ' èlem sarong jiyâ, Pak, jiyâ. Ma' oma ta' tao. Coba palè' ka budi, jiyâ bunto', jiyâ. Mon dhin sapè kan bâdâ è bâbâ buluna. Mon sampèyan nyangsang ghi' bâdâ è attas. Coba pa'-bapa' mon matè, ra'-kerra' jiyâ. Palèng dhâddhi tello kerra' dhin, yâ. Iyâ, mon sè bâk rajâ, lèma kerra' berarti. Sabâ' ka tobung matabâr ka orèng, "Ya', sop buntut, sop buntut." Sapa sè ngakana? Jhâ' ghi' ta' èkella dhin biyan celleng bâtto ta' tokaro nga' jârèya. Artinya apa? Allah tidak melihat ketampananmu. Allah tidak melihat kecantikanmu. Dalam hidup Allah tidak menilai harta kekayaan dan pangkat jabatanmu, tapi yang dinilai oleh Allah dalam hidup, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala," siapakah amalnya yang terbaik di hadapan Allah. Mangkana ayo, kalau amal yang akan kita andalkan, anak didik di berbagai macam pesantren. Èngghi napa bhunten? Tempo rajâ nèka luar biasa, Pak. Mbah ghulâ nèka, termasuk juga san-bhisan ghulâ kabbhi nèka lulusan Tempo Rejo. Waro' didikannya, ilmu kitabnya nèka luar biasa. Topoten ka Tempo Rejo nèka nyambhung bân ta-bâta Banyuanyar man-ka'emman. Mèlana para rabu sadhâjâ, sampèyan mon semma' ka ka'anto bâ jembhâr, alhamdulillah. Sabâ' pottrana, "Kèyaè, matoro'a budhu, Kèyaè, pacerdasaghi." Dâ' iyâ, ra. Èsoko nyaman dhâddhi kèyaè. Ghulâ dhâddhi kèyaè kèya, yu. Ghulâ andi' santrè kèya, èsoko nyaman dhâddhi kèyaè. Macerdas ana' dhibi' rèpot, mapènter ana' dhibi' rèpot, ana'na tatangghâ ètompo'i bi' engko'. Orèng cè' lemeller dâri bungko mah ètompo'i bi' engko'. Kan bânnya' kèyaè setruk satèya nga' rèya. Embu nèka la lè'-sellè' malolo è bungkona. Eppan ko' roko'an malolo. Sè kèyaè bân arè morok, alif, ba, ta, èsoko nyaman mateppa' jiyâ. Sa, na', sa, ca, sa, ca. Èghighiri, molè ro padâ ta' molè-molè. Mon ta' ghi' bâr-sabbhâr dhâddhi kèyaè, sot, na', sot, cot. Sot, cot. Embu la, cot malolo colo'na bân arè bân. Nangès kèyaè lem-malem, adu'aaghi santrèna. È nalèkana orang padâ tidur la cerrèng kèyaè, "Ya Allah, pateppa'aghi colo'na santrè bhâdhân kaulâ, ya Allah." Cot malolo colo'na, "Ya Allah," bân malem. Sampè' subuh ta' asarèn kèya. Ra-para' subuh aghâbây kopi kèyaè kennèng katondu'. Mangkana kopi marè èghâbây, dâteng sè ngoca' cot. Bâh, ma' ta' tèdung, Cong? Ta' ngèdhâ abdhina kèyaè. Masya Allah, ko' jhâ' adu'aaghi bâ'na. Nyambhung atèna bân ko' bâ'na. Ènom sakonè', ter-cerdasa. Èpaghemmet kopina kèyaè dâ' sè. Ya Allah, ma' èabi', Cong. Malè cerdas kèyaè. Colo'na ma' cerdas. Engko' mèlo sa'ara malolo mon arèna. Rogi malolo dhi kèyaè. Kalagghun ètes polè, sot, cot, adâ. Ngabi' sagellas colo' jiyâ cot malolo. Sot, cot, to', tot. Baca pas, cotot. È dimma bâdâ Qur'an cotot? Mangkana lè 3 taon, 4 taon, pas nyaman pangajina Qur'an. Yasin, wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin, ala siratim mustaqim. Seneng ta' seneng? Embana soro ngimamin. Bân hafid kèya, Pak? Apal kèya, Pak? Iyâ, Cong. Imami, Pak. Wah, langsung nyettat. Wadduha saja. Allahu Akbar. Wah, iyâ. Man manyaman. Cokop wadduha saja, janten. Moga-moga taka hajat kabbhi, ghi. Èstona ghulâ terro melanjutkan pidato. Coma ghulâ ngabâs sampèyan pon ta' mampu. Lèsanna aghellâ', matana maddhem. Berarti sampèyan hidup di dua alam, pon. Antara iya dengan tidak. Aghellâ', pagghun aghellâ'. Makè la tadâ' engko', pagghun aghellâ' rè dhâggi'. Apa dâ' makè malè? Molè la ghellâ', Bu, la dâ' sakalè, Bu. Moga-moga rajâ, Mama. Ayo, shalawat nariyah. Moga-moga kabbhi rè tekka hajat. Sè rajâ otang, moga-moga lunas. Pola mè' empèyan bâdâ randhâ ka'anto. Nyongjung. Ter dhuliyâ, andi' lakè polèna, ghi. Dhâddhi mon pon seppo, kan nèserrèn. Mon randhâ ghi' nagudhâ kan nèser. Èbâlânjhâi tako' mè' dhusa, bâ' la wah kabin, dhi. Rèk-lèrèkan sè bânnya' sè dhârandhâ. Ter dhuli paju polè, ter ghâmpang rejhekkè, ghi napa bhunten? Pola mè' andi' kasossa'an otang. Pola mè' empèyan terro dâpa' Mekkah Madinah, ter kabul hajat empèyan, ghi. Ghulâ tangghâl 4 Rasol berangkat polè. Ada dua undangan yang belum saya lakukan, Muslimah Mekah. Lalu jaga, saya diundang di Samak Durrah, di Taif kami diundang. Ngèrèng menoro' ghulâ, 4 Rasol. Marè molod, 4 Rasol, ghulâ berangkat polè. Ngèrèng mènabi noro'a. Ngongkos maksodda, bânnè noro' malolo. Ngèrèng, ghulâ bânnya', noro' onjhângan dhâggi'. Neng ka'dinto noro' onjhângan. Ghulâ ghi' buru dhu bis jamaah, èghibâ onjhângan bân ghulâ. Ka Jeddah, ka Taif, ka Samak Durrah. Nyaman. Umroh bân kaulâ konjhângan malolo ka bârâ' ka tèmor. Marè dâri Masjidil Haram konjhângan polè. Alhamdulillah. Moga-moga mè' parèng dâpa' Mekah Madinah jhughân, ngghi. Ya. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman taman. Doa. Sareng. Muhammadinil. Sareng-sareng. Tanhallu bihil uqadu wa tanfariju bihil. Sareng. Wa tuqda bihil hawaiju wa tunalu bihir raghaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu biwajhihil karimi wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin. Ala hadzihi niyah wa ala kulli niyatin shalihah wa bi syafaati Rasulillah. Al-Fatihah. Ihdinas siratal mustaqim. Ghulâ andi' kanca nyamana Musleh Adnan, Ki Musleh Adnan. Ca'èpon Jatisari, compon. È kamma dâlem Ki Musleh Adnan. Mangkèn bâdâ berhubungan Pamekasan, tapi katanya ada tanah yang diwakafkan di sini. Onèng ka Ki Musleh Adnan. Ghuru alè' kellas ghulâ dhimèn ghi' nèng pondhuk. Mangkèn dhâddhi kèyaè kèya, pon. Dhimèn ghi' ngampongan nasè' ka ghulâ ghi' nèng pondhuk. Ghulâ dhâddhi ghuru, ghuru ghi' enten, ngampong. Mangkèn mènta bân ghulâ mangkèn, Ca'. Iyâ la, mon bânnya' berkadhâ bân. Pabâli, nasè' engko' sè kona ro sabbhân. Pon dhâddhi kèyaè, ma' ghulâ ngabâs ghâmbhâr ghi', umroh bersama Ki Musleh. Bâdâ ghi', bâdâ ghâmbhâr kamma. Hah, ma' bâdâ Ki Musleh nèng. Pon nelpon ghulâ bâri', "Ca', ca' kanca bânnya' matè, Ca'." "Iyâ, Lè'. Bânnya' matè la, kancana ko' bân, bân, bân." "Maksod apa bân ma' nya'-tanya'an, Lè'?" "Iyâ, kan la para' ka ghilirâ, colo'en bânnè ko' cem-macem." Orèng ghi' konjhângnga ya bân bâta matè, ya, bân dâ' remma sakalè. Moga-moga rajâ manfaat, ngghi. Ter ghi' padâ lanjhâng ngèrèng bân maèn ka compo'. Ghulâ bulân Sya'ban nèka ada Az-Zahir. Ghulâ ngonjhâng Tebu Band, banyak, termasuk juga Al-Amin, barusan bersama saya dari seberang sana. Èonjhâng ka bengko dhâggi', dhâddhi bân maèn ka compo', ada banyak jam'iyah hadrah. Dan ghulâ nyiapaghi fasilitas ka sampèyan pon, penginapan ada, dhâ'ârân bânnya' pon è compo' nèka. Pola mè' adhâ'âr rawon, soto, rujak manis, mie goreng, lengkap pon. Bânnya' rèng ghâng-dhâghâng, ya, dan bengko ghulâ nèka nèng kassa. Masa' ghulâ sè dhâghâng rujak manis, yu, nèng kassa, yu. Moga-moga rajâ manfaat lagi. Sakaènto bisaos dhâri bhâdhân kaulâ, korang lebbina kaulâ nyo'on sapora. In kana li khata' afwan katsir. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.